Da dipil ina tana gati. O, da dipil te. O. Barsin do bugi tiyo kam jagara. Iya, da bano na do, jeta da short no kana, endo anja ge nyagule mena tana. Enreo gi chando, indo nana do kuling kia do kara musno kam kulir nain tan do. Acha, endo kuling ya, jagar no. Do no ko do, nin purem galang tada kaki? Nin purem galang kada. Mai do talinge mendo ge do e. Do ina mente ria do on nakon paiti be tene jali kate rio hondulang. Iye asul marangi ki iling. Tona do mai bajar par parao do parao tana, endo aya lagi na jugero koling bai tene. Kaka endo pati? O, ae paiti tene e, mistri paiti. Oh. Yang pa sina kan. Mendo ing kaji bina mente. Do kaji do sumaya kain name tante kain uju tene. O, chilkin jagar kutur magu kede. Musing do bajar ing senian redo, mai do konsepet ko lo motorcycle te ko en dube kana ente emin bulo likan ko sama matara likan ni. Hai, ale mai inka galti. Ando. Chuilo ka uba bahunang. Ho, nila i bajar ing senian re. Nenon do mendo ge amente nimin bari rin rikiti i nimin duler ren hon. China re inka galti paiti tene. Idu ando kan kaji de. Nado. Aben ga juga torang kaben kaji ringgai tene torang. O, mendo ge amai do mente, iye, jana ko kaling kaji bai ten do. Mendo ge amente hon endo isuling uru uti mendo ge kuyon mente. Iya. Do bugite parao re do ando musing, bugite gelang balawa iye mente ring uru uti. Oh. Iya, en musing anyi bajar ing senian re do, ente nila iye, ente kaji no aben tan. Somja bai be, nimin hatu sui ho ko kaji tene. Ya, torang do aling do kaling nila kai re do kaling kaji tene. Do bajar ri re do bugi ge torang parao tana ling menia. Ando cigarette ko, biri ko, nimine sibe sama bulo matara lekane. Jagar ta yang ina mente kasku kuding ting kaji ni. Bai, inkan ko jagara? Ando sama imin cigarette ko ganja ko sibe. Endom nelki yam do? Nelki ho do jab ge lelua. Oho, aur na edo aya bapa uju tuing kaji. Iya, juga somja na oi be. Acha. Ama kaka buju ena edo. Tuing kaji. Acha. Acha, inka ken jagar me do. Da ko nyagul dulu. Acha. Acha, mati. Iya. Acha, ina chilikañ senoa, gari ma sunum chaba adiña iñ do. Sunum chabaena? Sunum chaba renga ena. Oho. Ha? Acha. Do uwa do kam beta? Kañ beta de. Acha, chilikañ senoa? Poisa dom emañ to. Oi, acha, emamea. Acha ne. Ape, chulem chen. Ale uwa ren ko mene tana na re, panum kalam agu ko metañ tene. Endo, ha? Añ am begar kañ tai dei. Ale atu ren ko saben ko chirgel keda. Aña ma ente aña baba tikin kakin ada. Jamin akin chirgel kedo. Ondo musing re kete kiyam ya. Ondo musing re kiyam keda. Añ do kiyañ te gamba. Ka ondo musing re kiyam ge. Ka kiyañ jamin aña baba tikin chirgel kedo. Bugi do bakin mitaña kere kin bonta ringga. Añ sunget geng mente chimen kin uru. Abu aling ni idimi acha. Chuina idimi. Alang idimi alang, ama na ardo kage. Na ardo kage idimi. Na reka. Aña re min gem jabardast em rikete ardo. Iya. Endo ondo musing lang kiyami. Ondo musing de chile. Ondo musing acha kaji yami ente kiyami. Acha. Acha. Thik ma. Acha mar seno kanai. Acha ma. Iya, mai, na, nimin ayu na, mai. Iya, idang kaki lo misalnya jagar kan, nimin gari, oke. Oh. Ente gari. Ale gari? Acha. Tina jagar kan. Ka, mai re aku gelo gelin jagar kan. Oh, tina na mai. Mai bajar par parao chite do, sepet ko lo hano tan ena ko juga kaji no ai tene. Ale mai? Ale do nam parao mente ge hostel re em ta iya. Ena ko kaking kaji tene kaji mi ai. Yes. Acha, thik geya. Acha, thik. Are, mai pat muju tini. Hono te am kañ sen kina. Are ama mata re, chan kajin ei metana chi, gota sepet ko lo honor tana ko mani. Hapun me ken te jagar ko gicha. Are am do padhao lagid in kulten meya chi, sepet jagar lagid? Da aben da aña ma luka japagar kine tege ben kepial na. Are aling duling japagar. Ale do paiti ko sabine le to keda. Ene tele kepial na. Añ ne paiti lagid ama lagid ge nena ko sabin paiti tene nena ko añ sabin mane am geling bhabisya time ke mente lagid in paiti tene. Ja, ina ko kaña da. Tina re kama da? Ina. Indo apu kuno income kapa ju bure re am. Ha? Am income kapa diye? Income bodmas am paiti do nen pa du aling kaling pikir name. Am okon pa men seno, en muri do seno. Ama men opa seno, en pa seno, nen wa du alam tai. Miyen ge mente chinin ling dular kan. Ama dular titan rege dular re tai kine tegem nikan. Aling inga pulo. Aling inga puki aling chuilo ama lagid karap kaling lu kede. Ama bhabisya baitiya. Ama marang ware bugin engineer ara, doctor ara lang nami ke mente. Aling amling padhao chimte. Ando na ete gam padhao bagi ke. Are ini te gam taine ando in bulo matrao ni, en pulir jao ge dubu kene te ganja ko sibe, cigarette ko sibe, arki ko ko nui. Ando ini tagin taine, ini loge zindagin bitaya. Endo kam mana tinggi am? Ka. Am ini te bage ke te etaram tain do thik ge, am ini te regem taine. Ando ini tagin. Endo am anya kam ada na chilken ni. Endo ini tagin taine. Apum begar re, apum chilken ho mente kam ada na gota disum ho ko nutum kedinya. Pal na ini mente ya, en mistri chilke mena ini mente ya. Ka ini. Endo anya mistri paiti dike sabim duba tana ini lo. Tege ama dular. Am no mai chimin muskil tuling padhao chi ken me chai bisere. Am ina ko kam uru ikena. Aling me añma mistri paiti, ama ma reja kuli paiti kine to poisa taka nalaw ju ikena. Jono ko akaringe tiya mena, ina ko re ma akaringe ru chalaw, am sepet kolo monor tana. Padhao tiya poisa re olla ona. Am jukao jana uru bano, am honor ge monor tana. Añma inkan hom adan ge chi aña kurkur do chimin chilke. Ina dom sirgil ked ge. Na jukam marang ena mente. Bantir do na añ do haka ketin tol ketin sitin ruri nami. Inkani din kata na añ do. Adan gicha mina do. Am ju. Apa te time me war.